Le règne de la justice de Dieu. Isaïe 51, 4 à 8. Écoute-moi bien, mon peuple, ô ma nation, tends l'oreille vers moi. Car une loi va sortir de moi, et je ferai de mon droit la lumière des peuples. Soudain, ma justice approche. Mon salut paraît, mon bras va punir les peuples. Les îles mettront en moi leur espoir, et compteront sur mon bras. Levez les yeux vers le ciel, regardez en bas vers la terre. Oui, les cieux se dissiperont comme la fumée, la terre s'usera comme un vêtement, et ses habitants mourront comme de la vermine. Mais mon salut sera éternel, et ma justice demeurera intacte. Écoutez-moi, vous qui connaissez la justice, peuple qui met ma loi dans ton cœur. Ne craignez pas les injures des hommes, ne vous laissez pas effrayer par leurs outrages. Car la teigne les rongera comme un vêtement, et les migues les dévoreront comme de la laine. Mais ma justice subsistera éternellement, et mon salut, de génération en génération. L'indignité des chefs. Isaïe 56, 10 à 12, et 57, 1 à 2. Ces guetteurs sont tous des aveugles, ils ne savent rien. Ce sont tous des chiens muets, incapables d'aboyer. Ils rêvent, restent couchés, aiment dormir. Les chiens sont voraces, insatiables, ce sont eux les bergers incapables de comprendre. Ils suivent tous leur propre chemin, chacun, jusqu'au dernier, cherchant son intérêt. Venez, je vais chercher du vin. Enivrons-nous de boissons, demain sera comme aujourd'hui, un très grand jour. Le juste périt, et personne ne s'en inquiète. Les hommes pieux sont moissonnés, et nul n'y prend garde. Oui, à cause de la perversité, le juste a été moissonné. Il entrera dans la paix, et ceux qui suivent le droit chemin, trouveront le repos sur leur couche. Le jugement futur. Isaïe 65. Je me suis laissé approcher, par qui ne me questionnait pas. Je me suis laissé trouver, par qui ne me cherchait pas. J'ai dit, me voici, à une nation qui n'invoquait pas mon nom. J'ai tendu les mains, chaque jour, vers un peuple rebelle, des gens qui suivent une voie mauvaise, au gré de leur fantaisie. Un peuple qui me provoque sans cesse en face, qui sacrifie dans les jardins, qui brûle de l'encens sur des briques, qui habite dans les tombeaux, passe la nuit dans les recoins, mange de la viande de porc, et met dans ses plats, des morceaux impurs. Ils disent, retire-toi, ne me touche pas, je te sanctifierai. Ces mots sont comme une fumée qui m'étouffe, un feu toujours brûlant. Voici, c'est écrit devant moi, je ne me tairai pas, que je n'ai réglé leur compte. Réglez à pleine mesure, punis vos fautes, et les fautes de vos pères, tout ensemble, dit Yahvé. Eux qui ont brûlé des parfums sur les montagnes, et m'ont outragé sur les collines, je mesurerai à pleine mesure, leurs œuvres anciennes. Ainsi parle Yahvé, quand on trouve du jus dans une grappe, on dit, ne la détruisez pas, car elle contient une bénédiction, ainsi ferai-je en faveur de mes serviteurs, je ne détruirai pas tout. Je ferai sortir de Jacob une race, je ferai de Juda l'héritier de mes montagnes. Mes élus les posséderont, mes serviteurs y habiteront. Le pays de Saron deviendra un pâturage de brebis, la vallée d'Accor, un pacage de bœufs, pour mon peuple qui m'aura cherché. Quant à vous tous qui abandonnez Yahvé, qui oubliez ma montagne sainte, qui dressez à Gad une table, qui versez à pleine coupe, des mixtures pour menu, je vous destinerai à l'épée, tous, vous courberez l'échine pour être massacrés. Car j'ai appelé, et vous n'avez pas répondu. J'ai parlé, et vous n'avez pas écouté. Vous avez fait ce qui est mal à mes yeux, vous avez choisi ce qui me déplaît. C'est pourquoi, ainsi parle le Seigneur Yahvé. Voici, mes serviteurs mangeront, mais vous, vous aurez faim. Voici, mes serviteurs boiront, mais vous, vous aurez soif. Voici, mes serviteurs seront dans la joie, et vous, dans la honte. Voici, mes serviteurs crieront dans la joie de leur cœur, et vous, vous pousserez des cris, dans la douleur de votre cœur. Vous hurlerez dans l'accablement de votre esprit. Et vous laisserez votre nom, comme imprécation pour mes élus. Que le Seigneur Yahvé te fasse nourrir, mais à ses serviteurs, il donnera un autre nom. Ceux qui se béniront sur terre, se béniront par le Dieu de vérité. Et ceux qui jureront sur terre, jureront par le Dieu de vérité. On oubliera les angoisses d'anciennes, elles auront disparu de mes yeux. Car voici que je vais créer des cieux nouveaux, et une terre nouvelle. On ne se souviendra plus du passé, il ne reviendra plus à l'esprit. Mais soyez pleins d'allégresse, et exultez éternellement de ce que moi, je vais créer, car voici que je vais faire de Jérusalem une exultation, et de mon peuple, une allégresse. J'exulterai en Jérusalem, en mon peuple, je serai plein d'allégresse, et l'on n'y entendra plus retentir les pleurs et les cris. Là, plus de nouveau-nés, qui ne vivent que quelques jours, ni de vieillards qui n'accomplissent son temps. Car le plus jeune, mourra à l'âge de 100 ans, c'est à 100 ans, que le pécheur sera maudit. Ils bâtiront des maisons, et les habiteront. Ils planteront des vignes, et en mangeront les fruits. Ils ne bâtiront plus, pour qu'un autre habite, ils ne planteront plus, pour qu'un autre mange. Car les jours de mon peuple égaleront les jours des arbres, et mes élus useront, ce que leurs mains auront fabriqué.
ils ne peineront pas en vain, ils n'enfanteront plus pour la terreur. Mais ils seront une race de bénis de Yahvé, et leur descendance avec eux. Ainsi, avant qu'ils n'appellent, moi je répondrai. Ils parleront encore que j'aurai déjà entendu. Le loup et l'agnelet paîtront ensemble. Le lion, comme le bœuf, mangera de la paille, et le serpent se nourrira de poussière. On ne fera plus de mal, ni de violence, sur toute ma montagne sainte, dit Yahvé. Je serai à toi, tu seras à moi, ensemble pour l'éternité, nos cœurs unis d'un même amour, ensemble.